Hola, profe, ¿cómo estás? Voy a leer. El loro parlanchín. Muy bien. El loro parlanchín charla de noche y charla de día con pacho con chela con pacho con chela con Marta y María de tanto charlar le da mucho apetito. Le pide a don Ramón con Ujú. la con leche. Ujú. Chocolate con leche. Sí, mi amor. Pan y sal. Chichón. Pan y sal y Pan y salchichón. pan y salchichón. Después de comer el loro no para de charlar con Lucho. Aquí, Sí, mi amor. el lo No, mi amor. Lucho, aquí. con pancha con Sara. Ujú. Aquí, Sí. con Cecilia y Chucho. ¿Ya? Chao, profe.